Niki sampun sayaga inggih durusang medal. Yéh, pianak mémé ajak makejang, saget suba padampiak dini. Nah, mai-mai paekin mémé né, ajaka ia masatua. Mémé ngelah satua, luung pesan. Macerita I Cicing Gudig. Nah, satondén mémé masatua, mémé lakar mapantun malu. Dingehang nah. Mugi rahayu sareng sami. Ada ané kaputuran satua I Cicing Gudig. I Cicing Gudig buka anané berag jegég. Tur keskes gudig. Di jalané pelipis, ada dogén anaké. Ada dogén anaké ngesekan, wiadin nglanteg. Sasai-sai koné ia I Cicing Gudig maseselan, nyeselang buat kelancurané. Makejang anaké tuara ngiengin. Sedek dina anu, I Cicing Gudig melispis di pekené. Ada koné anaké madaar, ditu di dagang nasiné. Ento koné nengnenga menék tuunanga dogén. Kéné kenehné Cicing Gudig. Yén i déwék dadi manusa buka anaké ento, kénkén legan nyeting anak. Mabe soroh ané melah-melah. Nah, kéné jani ban madaya. Nyanan petengné lakar mabakti ka Pura Dalem nunas tekén Ida Betari Durga. Apang dé nunas Ida Betari Durga. Medal lantas Ida Betari Durga. Medal lantas Ida Betari Durga. Éh, iba I Cicing Gudig. Dadi iba ngacep nira. Apa katunasang iba? Masaut I Cicing Gudig. Ainggih Paduka Betari. Titiang yén Paduka wantah lédang, titiang mapinunas mangda dados manusa. Kalugra pinunasné Cicing Gudig. Lantas ia dadi jelema. Suba ia jani buin, ia tangkil lakar nangkil ka Pura Dalem. Mapinunas apang dadi patih. Medal Ida Betari Durga. Wah, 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 iba cai Cicing Gudig. Dadi kénkén iba dadi buin teka mai? Matur I Cicing Gudig. Ainggih Paduka Betari. Titiang ten wénten demen. dados manusa panjak. Tiang Paduka Betari Ledang, titiang mapinunas mangda dados patih. Nujuang pesan ka Ida Betari Lugra, nujuang pesan koneh dugas ento Ida Sang Prabu ngrereh buin adiri. I Cicing Gudig buin adiri, lantas I Cicing Gudig kanikayang dados patih. I Cicing Gudig ngiring. Yan i déwék béh kéweh pesan, i déwék dadi pepatih. Yén kéné, nyanan lakar buin mabakti ka Pura Dalem, mapinunas tekén Ida Betari Durga, apang i déwék dadi anak agung. Buin ia mabakti ka Pura Dalem, kalugra dadi anak agung. Kalugra dadi anak agung. So, carita jani. Sawai-wai ia ngencanin anak mawikara. Ngencanin anak mawikara. Ya, ya. Ngencanin anak mawikara. Sawai-wai ia ngencanin anak mawikara. I Cicing Gudig, tuara nawang lut. Tuara nawang lut, lantas ia malih, ia nangkil, kema ka Pura Dalem, apang dadi anak agung. Disubané Ida Déwi Lugra, lugra dadi Radén Mantri. Lantas ia kapuruk, I Cicing Gudig kapurukan ia mlajah masastra dening asing ngajah tur takonina. Asing mlajah tur takonina. Lantas lantega I Cicing Gudig. Itu pané aduhané. Buin lantas ia lanteg, buin lanteg kena pakerasina. Hui! Pasangetina buin nglanteg. Ai! Pabranti koné lantas guruné, jemakana panyalin, anggona niptik I Cicing Gudig kanti kenceh-enceh. Mara suudana. Nyanan petengné, buin ia ka Pura Dalem mabakti, nunas ring Ida Betari Durga, apanga dadi Cicing Gudig jati mula. Kalugra lantas ia dadi Cicing Gudig, buin I Cicing Gudig. Nah, cening ajak makejang, amonto malu mémé masatua. Yén dadi ida mémé da pesan yén cening nular. Bikasné Cicing Gudig, apang ia loba dengki iri ati, bes ngulurin indria, ngulurin keneh. Senu iraga murip dini di guminé, jalan malaksana sané becik, sané melah, apang rahayu né kapangguh. Nah, monto gening, mémé kal mulih malu nyakan nih.